harcèlement គឺជាអំពើហិង្សាទៅលើផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តវាអាចប្រព្រឹត្តជារឿយៗតាមរយៈកាយវិការដូចជាពាក្យសម្ដីដូចជាការវាយដំទាត់ធាក់ការជេរប្រតិចផ្ដាសាការគំរាមសម្លុតនិងការស្ទាបអង្អែលក៏ចាត់ទុកថាជា harcèlement ដែរហើយមួយវិញទៀតតាមរយៈការហៅទូរស័ព្ទទៅជារឿយៗរំខានក៏ជា harcèlement ដែរទន្ទឹមនឹងនឹងការតាមរយៈការប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះដូចជាការផ្ញើសារនៅក្នុងប្រព័ន្ធបណ្ដាញសង្គមការធ្វើវីដេអូដើម្បី live ជាប្រតិចផ្ដាសាគ្នាឬក៏រិះគន់មើលងាយគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងក៏ចាត់ទុកថាជា harcèlement ដែរនៅក្នុងភាសាបារាំងហៅថា harcèlement honnête ការប្រើប្រាស់ email ក៏ដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះនៅជាពិសេសនៅបច្ចឹមលោកគេច្រើនតែយកប្រធានបទនៃ harcèlement ហ្នឹងយកមកជជែកពិភាក្សាបដិដោនិងមកចុះផ្សាយនៅក្នុងទំព័រសារព័ត៌មានហ្នឹងជាញឹកញយជាពិសេសទៅលើ harcèlement sexuel ការបំពានផ្លូវភេទនៅក្នុងរង្វង់វិស័យភាពយន្តហើយនិង harcèlement នៅសាលារៀន harcèlement scolaire ដែលមានការនិស្សិតមួយក្រុមតូចឬក៏ម្នាក់ត្រូវរងការគំរាមឬក៏ការបំពានពីសិស្សម្នាក់ផ្សេងទៀតឬក៏មួយក្រុមផ្សេងទៀតសម្រាប់ប្រទេសបារាំងតែម្ដងក្រសួងអប់រំបារាំងបានធ្វើការអង្កេតគេរកឃើញថានៅក្នុងចំណោមសិស្ស10នាក់គឺមានម្នាក់រងនៅអំពើ harcèlement scolaire ការបំពានទៅតាមសាលារៀនហើយនៅក្នុងទិន្នន័យនេះដែរអង្គការ UNICEF ក៏បានធ្វើរបាយការណ៍កាលពីឆ្នាំមុនបង្ហាញថានៅក្នុងចំណោមជនរងគ្រោះដែលជាយុវវ័យជំទង់ក្នុងចំណោមអ្នករងគ្រោះម្នាក់នៅក្នុងចំណោម4នាក់គឺមានអារម្មណ៍ក៏ដូចជាមានគំនិតមានចេតនាចង់សម្លាប់ខ្លួនធ្វើអត្តឃាតផងដែរយើងសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍ការដាស់តឿនរបស់ប្រមុខរដ្ឋបារាំងលោក Emmanuel Macron. À tous les élèves, je vous demande une minute de votre temps, une minute. Dans votre classe, il y a sûrement une personne que vous trouvez bizarre. Une personne qui est souvent seule, moquée par un autre groupe d'élèves, moquée en direct dans la cour, dans la classe, sur les réseaux sociaux. Je suis sûr que vous voyez très bien de qui je parle. Vous vous dites peut-être que ce n'est pas très grave. Peut-être même que ça vous amuse parfois aussi. Vous vous dites au fond, ce n'est que des blagues. Alors je vous demande juste cette minute-là d'attention, de silence, de réflexion. Je vous demande pendant 7 minutes de vous mettre à sa place. D'imaginer la solitude, l'humiliation, les blessures. Et les blessures d'aujourd'hui et les blessures qui vont durer à cause de cela. Et je vous demande de choisir, parce qu'il faut choisir, très simplement. Soit vous continuez à vous taire, à sourire, de temps en temps vous aussi à vous manquer. Et alors c'est simple, vous devenez complice. Et vous devenez complice de quelque chose qui a un nom, cela s'appelle le harcèlement. Soit vous faites un autre choix, vous faites un pas vers elle. Vous allez vous asseoir à côté d'elle, vous lui tendez la main, vous lui parlez, vous essayez de comprendre. Et puis si vous êtes très courageux, vous faites un pas vers ce groupe qui se moque, qui harcèle, et vous lui dites ce que vous en pensez profondément. Ce groupe qui harcèle vous fait peut-être peur. Il tire sa force uniquement de son ombre, et en fait même pas. Il tire sa force de votre silence, de notre silence. Vous avez le pouvoir de vous dresser, de rompre la solitude et de sauver votre camarade victime de harcèlement. Prenez 7 minutes. Et je vous promets, vous aurez sans doute moins de regrets. Alors je compte sur vous. Bonne soirée à tous. ចំពោះប្រទេសបារាំង harcèlement បែងចែកជា3ប្រភេទធំៗទៅតាមច្បាប់ជាធរមានទី1គឺ harcèlement sexuel គឺការរំលោភបំពានផ្លូវភេទ harcèlement scolaire ការបំពាននៅតាមសាលារៀននិងគ្រឹះស្ថានសិក្សាហើយនិង harcèlement moral au travail គឺជាការបំពាននៅតាមកន្លែងធ្វើការអំពើទាំងអស់នេះគឺចាត់ទុកថាជាបទល្មើសហើយដែលត្រូវផ្ដន្ទាទោសទៅតាមទំហំនៃផ្ទះសនកម្មឬក៏ទំហំនៃការខូចខាតដែលអាស្រ័យទៅលើសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គចៅក្រមនិងតុលាការ